Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери оха дуьненахь къобалдина дӀа а хӀоттийна, АллахӀ Делан гӀайтамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел доьзна хир ду вай исторически, вай къомаца доьзна лаьттина событие ду чӀогӀа дуй, вай къоман хаа езаш, вай тӀаьхьалонан история человечества мел ю лардан дезаш, хаа дезаш долу хӀуманах доьзна лаьцна хир ду вай хӀара къамел. Иза 31 декабрь 1994 год дуй. Российская империя, империя зла дьявольский, шен боьхалца, шен къизалца, шен ямартлоца дуй, дуьнен тӀе мел долу герз дохьуш, вай махка чу а бехкина, вай гӀала штурман де ду иза. Дуьненахь шайн харцо, дуьненахь шайн къизалла, цара дуьненна а гуча а доккхуш дуй, дуьненна а дуй, довза а довзуьйтуш, иштта дуй, декъаза болуш уьш дуй. И чу хаттина эскар, АллахӀ Делан гӀоьнца хӀаллакдина дӀа а дохуш, ду чӀогӀа исторический событие йолуш, вай къоманца доьзна лаьттина де ду иза, 31 декабря 1994 год. ГӀазкхий, Россия дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненахь дуй, сий-ларамца дуй, масал гойтуш, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, дӀадовзуьйтуш вай къам даха охьахевшина, вай даха гӀерташ дохкуш хьайна лан ца луш, шайн провокацеш лелийна, шайн харцонаш лелийна, кхин шайн цуьнах гӀуллакх ца хилча дуй, тӀаьххьара вай къам стереть дийр ду, вай къам хӀаллакдийр ду шаьш, вай къам гура а хӀоттор ду, и толам а баьккхина, хӀара дуьне а кхерор ду шаьш аьлла, иштта дуй, эцу Ӏалашонца чухаттаделла эскар ду иза. Кхин а чӀогӀа церан къизалла, кхин а чӀогӀа церан боьхалла, ямартло хӀун ю аьлча, эцу гӀазкхий, именно 31 декабрь, оха дуьнен чохь дуй адам новогодний праздничный дуй, агӀо йолуш дуй, деладелла, дехаделла, берашна цхьацца подаркаш еш дуй, совгӀаташ деш, дайшна, наношна дуй, марзо оьцуш, иштта дуй, эцу дийнахьа именно вай нохчийн къоман и де билгалдаьккхина, и хӀокху дуьненахь и долу эцу праздничный вай къоман чу шаьш тезет дохьур ду, белхар дохьур ду, цӀийла карчар дохьур ду, и толам а баьккхина шаьш хӀаллакдина, хӀокху дуьненна шайн ницкъ гойтур бу аьлла, иштта ямартлонца чудаьхкина эскар ду и. И эскар 100-тысячный арми ю цара вай нохчийн махка чу яьллинарг. И 100-тысячный арми дуй чу яьллина, 100 эзар, иза дӀа а хӀоттийна, вай гӀалана го а бина, вай гӀалана чу 10 тысяч дуй, шайн салтий, офицераш, эскар, разный подразделенеш дуй, вай гӀалана чу хӀоттийна цара. 10 эзар. 800 около бронетехник, танкаш, БТР-ш, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герзаш долуш, уьш чу хӀоттийна цара эцу дийнахь дуй. Амма АллахӀ Делан къинхетамца, Делан гӀоьнца, хӀара дуьненна цецдоккхуш, АллахӀ Дала и гӀазкхий, уьш декъаза бохуш, юьхьӀаьржа хӀиттош, хӀокху дуьненахь цкъа а эшна цаьрга цӀе ца кхеташ долу хӀуманца, е хӀокху дуьненахь хилла тӀамаш юкъахь дуй, и санна, и гӀазкхий дуй, хӀаллакбина дӀабохуш дуй, агӀо нисъелла а йолуш, военный агӀора, АллахӀ Делан гӀоьнца, вай кадалийча, и гӀазкхий чу веана волу дуй, чу гӀаьттина, и 10 эзар гӀазкхий хӀаллаквеш, и чу мел йина йолу и бронетехник дуй, ягина хӀаллакйина, дӀа а йохуш. ХӀокху дуьненна юкъахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза хилла хилар, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, хӀокху дуьнено сий-ларам беш дӀахӀоттийна, АллахӀ Делан пурбанца де ду иза. Толаме де дуй, толам баьккхина де ду иза вай къоман нохчийн. ХӀокху дуьненна юкъахь дуй, уггар решающий, переломный дуй, иза хӀокху дуьненна юкъе ара вай нохчийн къам истори араяла де ду иза дуй. Ду чӀогӀа сий-ларамца. Цуьнан дозалла, цуьнан истори, цуьнан бух, вай къоман, вай тӀехьалон истори человечества мел бу бовза а деза, сийларамца дуй латто а деза, юьхькӀайчу дуьнен, хӀокху дуьнен дахар мел ду вай тӀехьалон корта айбина дуй, чекхболу де ду иза дитина. АллахӀ Дала толам цхьа дира. Вай Дала мукъалахь, эцу тӀехь чекхдевр ду. АллахӀ Дела гӀонца, и тезет вайна чу деана, и вайна чу кхачо гӀоьртина, вай къам делхо гӀоьртина, цӀийла карчо гӀоьртина, и балдо гӀоьртина. Эцу гӀазкхаша дуй, и тезет дуй, на веки веков дуй, дӀа а кхачош ду, Дала мукъалахь дуй, вай къам толамца дуй, дӀахӀоттийна де ду иза дуй. 10 эзар зийнахь подразделение дуй, шайн разные, уьш салти офицераш дуй, гондахь дуй, эцу дийна чу а хаьхкина, тӀаккха и техника дуй, чу а хаьхкина, гондахь вай президентский дворец, массо а маьӀаш, танкнаш, бронетехникаш, БТР, шайга дӀа а хӀоттийна, и герш детташ, иштта дуй, дукха чӀогӀа дуй, и мел йолу гӀишлош яга а еш, дукха чӀогӀа къиза чу бехкина а бу уьш дуй. И эцу дийнахьа, где-то 31 декабря 1994 год, 10 сахьт лерчул тӀехь дуй, штурм ю цара вай гӀалина йина. Эцу юкъе дукха хан яьлла, Шелахь тхайна хаза магазин дуй, тхо вег вовшах а кхетта, тхайна кара догӀу долуш долу герз а эцна, тхайна кара йогӀуш йолуш йолуш хӀуманца аралилхина, тхо эцу юкъе 2 сахьт гӀерташ гӀала чу кхаьчна тхо дуй. Тхо гӀала дӀакхаьчча хенахь цигахь тхуна хьалха хӀоьттина долу сурт муха ду аьлча, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герз тӀетоьхна, и мел йолу гӀишлош йогуш, ког баккха меттиг йоцуш тӀекхалкхоьссина и мел долу хӀума. Президентский дворец гондахь мел йолу шайн техника дӀа а хӀоттийна, танкнаш, БТР-ш дуй, массо а маьӀ йолу тӀедетташ, вай президентский дворецна и центр йолу меттиг герш долуш, иштта тӀекхаьчна тхо иза гӀала, и цара штурм йинчу дийнахь. Эцу юкъ йогӀу цига и пробивать деш дуй, церан иза, цара бина болу го, АллахӀ Делан гӀонца тхо вай президентский дворец, вай къонахчу кӀентеш тӀекхаьчча, аьтто а хуьлуш, дукха чӀогӀа дуй, церан самукъа долуш, вдохновение а хуьлуш дуй. Царна улле дӀа а хӀиттина, и оборона цигахь хьа а лоцуш, церан и мостагӀа вахьа а воцуш дуй, иза мостагӀчун хӀаллакьхилла уьш дӀа а бохуш, тасабала АллахӀ Дала аьтто а луш, иштта дӀахӀоьттина де ду иза дуй. Вай массо а районашкара, вай массо а юьрташкара кӀентий, яхь ерш, доьналла дерш дуй. Вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам, вай нохчийн къоман истори, вай бусалбал, вай АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, оха дуьнен чохь дуй, бусалба нах хилар, и кхетам болуш, и кӀентий ша кара догӀу долуш долу герзаца царна шайн кара йолчу хӀуманца уьш аралилхина, массо а маьӀ йолу дуй, массо а юьрташкара, районашкара и кӀентий орцах бевлла, тӀекхаьчна дуй. И вайна го а бина дуй, тӀеэцна шайн дагахь дуй, хӀаллакдара, и шайн герз, и мел долу эскарца бохкуш болу, царна го бан аьтто а болуш, и гӀазкхий массо а агӀор дуй, хӀаллако аьтто хилла де ду иза дуй. И толам а баьккхина, и вай центр освободить еш, президентский дворец йолу агӀор, рынок йолу агӀор, вокзал йолу агӀор, цига мел волу гӀазкхий вахьа а воцуш, хӀаллаквеш, иштта АллахӀ Дала и толам белла де ду иза дуй. Эцу кхаа-диъ дийнан юкъахь церан чу деана долу дуй 10 эзар эскар, эцу 10 эзар эскарх 8,5 тысячи эцу кхаа-диъ дийнахь вийна, хӀаллаквина дӀаваьккхина ву церан салтий. Хьалочуьнга хьа а лаьцна, церан велларг ваьлла ву цигахь дуй, вуьшта и 10 эзар хӀаллаквина эцу кхаа-диъ дийнахь. Эцу гӀазкхаша шаьш дуй, тешалла деш, иштта дукха чӀогӀа дуй хилла тӀом буй, дукха чӀогӀа дуй АллахӀ Делан гӀонца баьккхина толам буй. И чу еана 800 дуй техника, бронетехника церан. Иза ягийна, хӀаллакйина, дӀа а йохуш, несколько десяток елахь церан кхин ара а эккха ларийна а яц, шайга уьш цхьаьна гӀалахь дуй, ял ца йоьллича шайга хӀаллакйина дӀа а йоккхуш, иштта толам баьккхина, дукха чӀогӀа исторически событи йолуш де ду иза. Аналоги военной дуй, хӀара дуьне историкаш военный, хӀара дуьне цецделла, по сегодняшний день и военный историкаш царна тахана а дуй, и муха хилла, и муха баьккхина, цунах цецбуьллуш, эццул дуй, хӀокху дуьненахь массара а пачхьалкхашкахь яза а еш, ваха а дуьллуш, и хилла болу тӀом, эцу деношка баьккхина и толам дуй, дукха чӀогӀа сий-ларамца бу иза. И вай тӀаьхьалонан довза дезаш дуй, вай тӀаьхьалонан лардан дезаш дуй, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьне дахар мел ду, и 31 декабрь история человечества мел ю, и толаме де, вай 6 августа ма-хиллара, иштта толаме де а долуш, лаьттур ду иза, вай АллахӀ Дала дукха чӀогӀа сий-ларамца вайна иза хьаделла де а ду иза, Дала мукъ лахь, вай тахана и бакъо АллахӀ Дала шен Къуръанца билгалдаьккхина ма-хиллара, бакъо хьакхийча, харцо цӀа ца хилча, сан хӀаллакйинчуьра дӀайоккхур ю аьлла ду. Дала мукъ лахь, и бакъонца и харцо хӀаллакйина дӀа а йоккхуш дуй. Вай истори дуй, тахана бехке гӀерташ берш, вай къоман сий дай гӀерташ, вай къам аччадаьккха гӀерташ, вай къам доьхкинчара, тахана и вай мостагӀий, и гӀазкхий, и царна юхкера мунепакъаш, и кхин йолу тобанаш дуй. Дала мукъ лахь, уьш йохьуш хилча дуй. Уьш декъаза йолуш, вай къоман сий-ларам дуй. И бакъдолчун царна, хӀокху дуьненахь вай тӀаьхьалонан вахьа дуьйш, корта айбина, хӀокху дуьнен чохь ша нохчи ву аьлча дуй, баккхий а беш сий-ларамца Дала мукъ лахь. Вай хьегна долу къа, хӀокху диъ бӀешар чохь вай дайша хьегна долу къа, цуьнан сий-ларам болуш, Дала мукъ лахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа сий-ларамца иза лардеш, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй, дукха чӀогӀа сий-ларамца и ларъеш дуй, Дала мукъ лахь, чекхбевр бу. Тахана хӀокху шинне тӀамца дуй, с первого дня и мел йолу событи суна хьалха лаьттина чекхваьлла ву со, хӀокху шинне тӀамца дакъа лаьцна. Мел йолу совещани, мел хуьлуш долу хӀума, мел хуьлуш йолу военный дуй, вай чохь лаьттина йолу событеш дуй. Тахана Дала мукъ лахь, иза бакъонца вай ала йиш а ю, иза бакъонца вай вахьа дила йиш а ю. ХӀокху дуьнен чу дахар мел ду, Дала мукъ лахь, и вай бакъо дуй, гуча а йоккхуш. И вай тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и сий-ларам дуй, дукха чӀогӀа дуй, тӀаьхьо истори чу иза дахар мел ду, иза вай вахьа а дуьллуш, хӀокху дуьнен юкъахь дуй ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери вай къобалйина, хӀокху дуьнен бакъонаш юкъахь дуй, вай тӀаьхьалонан и бакъонаш дуй, йовзийта, уьш ларйийта аьтто а болуш, Дала мукъ лахь, чекхдолу вай къа а хьоьгур ду, АллахӀ Дала вай цу тӀехь аьтто бийр бу. Цундела вай къомана иза хаа дезаш ду, дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан хьалха вай йохьуш, уьш гӀазкхий эскар хӀиттина, дукха чӀогӀа хӀаллакбина, сий дайна хӀума йоьттуш яьккхина, хӀаллакйина араяьхна хӀумаш ю уьш дуй. Вай 31 декабрехь санна баьккхина и толам де, иштта вай дукха и тӀемаш, шина шарна юкъахь баккхий толамаш бохуш. 6 августа и вай операция «Джихад» по освобождению вай Чеченской Республики Ичкери дуй, иза дуй, дукха чӀогӀа иштта эцу дийнахь санна баьккхина и толам болуш, и гӀазкхий араваккха аьтто хилла вай дуй. 1994, 31 декабря штурм йина цара, 1994, 1996 год, 31 декабря тӀаьххьара дуй, гӀазкхий салти офицер, эцу хан кӀелхьара дуй, где-то 6 сахьт даьлла, шайн вертолёташ тӀехь, шайн техник, шайла хӀума дуй, после 6 августа вай уьш эша а бина, церан эскар тӀехь толам а баьккхина, и гӀазкхий арабохуш, церан техник меллиг ара а яьккхина, тӀаьххьара биснарш хан кӀелхьара вертолёташ тӀехь арабевлла бу уьш дуй. Иштта паргӀатъяьлла ю, эцу билгалонашца АллахӀ Дала вайна гойту, вай сий дай гӀоьртина эцу дийнахь АллахӀ Дала вайна и сий-ларам хьа а луш, и толам а луш, хӀокху ХӀокху дуьне дахар мел ду, вай нохчийн къоман истори дуй, дукха чӀогӀа богатый, дукха чӀогӀа дуй, чӀагӀъеш, Делан некъаца царна вайна и толам хьабелла де дуй. Дала мукъ лахь, хӀара дуьне дахар мел ду, вай къам делха гӀоьртина, вай къоман тезет дан гӀоьртина, вай къам цӀийлакарчу гӀоьртина, вай къам баре лаца гӀоьртина. Иза мостагӀчунаш, иза юханехьа даккхачийн хӀара толаме, хӀокху 31 декабрьца дуй вайна хьабелла болу, и дукха чӀогӀа боккха и толаме, хӀара дуьне цецдоккхуш долу де, хӀара дуьне дахар мел ду, вайна иза дуй, совгӀат ду, и толаме де а ду, Дала мукъ лахь дуй. Вай хӀокху дуьне дахар вай тӀехьало мел ду, деладелла, декхаделла, эцу дийнахь дуй, вовшах деш, совгӀаташ долуш, доккхуш сагӀа а долуш, молла а долуш, доьшуш, зикар а долуш, деш доӀанаш а долуш, Дала мукъ лахь. Вай къам, вай хьалакхуьуш долу дуй, доьзалш, бераш дуй, баккхий а беш дуй, эцу дийнахь Дала мукъ лахь, иштта вай чекхдевр ду. Вай и башха кхин Новый год даздеш бусалба динца кхин дацахь, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, и лаьтташ де а долун дела, тӀаккха цуьнца вай доьзна а долуш, эцу бераш самукъадолуьйтий, царна цхьацца совгӀаташ луш, иштта вай хӀокху дуьненан юкъара де а долун дела, вай латтийна иза. Амма АллахӀ Дала вайна тахана хӀокху дуьненан и де, и 31 декабрь новогодний, цуьнан кхин цхьа а маьӀна хӀун ду, мила ду баш хьалаца дацахь а, тахана вайна истори чуьра хӀокху дуьне дахар мел ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала толаме де а делла, цуьнах и совгӀат дина, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан Дала мукъ лахь дуй. Вай хьалакхуьуш долу доьзалш, бераш деладелла а долуш, вай дайша, наноша, тӀаккха вай къам дуй, дукха чӀогӀа дуй, даккхийдеш долуш, Дала мукъ лахь лаьттар ду. Цундела вай хьалакхуьуш берш хӀокху дуьнен чохь, тахана массанхьа дуй, дуьненан массо а пачхьалкхашкахь кӀентий, къонахий, хьалакхиъна мехкарий, массо а дуй, шайн доьшуш, шайн образованеш получать деш, дукха чӀогӀа профессеш дуй, баккхий кхиамаш боккхучарна, тахана и дукха чӀогӀа масал долуш, дукха чӀогӀа сий-ларам болуш дуй, вай хьегна долу къа хӀокху диъ бӀешар чохь ду шуна дуй. И гӀазкхи дуй, хӀокху дуьнене цкъа а хӀоттавелла воцчунна Кремль чу дӀа а хӀоттийна, къурд а алийтина, шаьш диъ бӀешар чохь дуй, бина болу тӀом сацабо аьлла, иза гӀазкхи Россин президент Ельцин дӀа а хӀоттийна, вай президент, нохчийн пачхьалкх Ичкери Масхадов уллехь волуш дуй, шаьш бина болу диъ бӀешар чохь тӀом нохчийн пачхьалкх Ичкери сацабо шаьш, кхин йоккхачу заман чохь шаьш тӀамца къастор дац, машарца хир ма ду, аьлла, иза хӀокху дуьненан хьалха дуй, и толам баьккхина къам ду вай дуй. ХӀокху дуьненан хьалха дуй, цхьанне пачхьалкхе чекхдаккха дерг эцу толамца иштта куьг язийтина дуй, йистехь яц, тӀам агӀора, пачхьалкхаш юкъахь йолу бакъонаш агӀора. Шега эцу российский президент Ельцине нохчийн пачхьалкх Ичкерица аьлла, и тешал а дайтина, сацош ма бу хӀара тӀом, кхин бийр ма бац шаьш хӀокху диъ бӀешар чохь аьлла, куьг язийтина, эццул АллахӀ Дала вайна и къинхетам бина, и аьтто бина, и толам белла къам ду вай. И хаа хууш, и вай истори, и вай къам, вай цуьнан дукха чӀогӀа дуй, хьегна болу бала, вай дайша, шайх Мансур хьаэцча дуй, иштта хӀокху маршалла сатуьйсуш, хӀокху толаме сатуьйсуш, хӀара санна долу денаш сатуьйсуш дуй, цара хьегна долу къа, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала волва, вай эвлаяаш, вай Жохар Дудаев Масхадов декъала мел хир волу кӀант. Тахана и вай тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан история человечества мел ю, сий-ларамца, тахана шайн синош дакъалуш дуй. Боху вай хьалакхуьуш болу тӀаьхьалонан дукха чӀогӀа корта айбина, и бусалба динца вай нохчий а долуш, АллахӀ Делан некъаца а долуш, вай къам хилар дуй, вай чӀагӀдина, вахьдина аьтто бу шуна. ТӀаккха кхин а чӀогӀа вай хаа дезаш дерг, вай тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан, вай хӀокху диъ бӀешар чохь беш болу тӀом цхьана вай нохчийн къоман маршонца доьзна хила а ца Ӏаш, хӀокху дуьнен чу мел йолу къомане, хӀокху дуьнен чу мел долу пачхьалкхе, къомане маршонаш дуй, уьш ларъеш, царна и Россия импери дуй, церан и боьхалла, церан къизалла, церан иза ямартло тӀе ца кхочуьйтуш, хӀокху дуьнене кхайкхам беш, передовой хьалхара ву беш, да, хьакъ лаьцна, на передовом лаьтташ къам ду вай. ХӀокху дуьненан юкъера машар, хӀокху дуьненан юкъера паргӀато, свобода, независимость, массо а къоман а дуй цхьана ларъеш, дукха чӀогӀа хала эцу баланца чекхделла а чекхдолуш къам ду вай. Эцу кхетамца хӀокху дуьненан юккъехь массара а хьалакхуьучара, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь болчара эцу кхетамца дӀадовзийта деза. Эцу кхетамца хаийта деза. Тахана хӀара дуьненна а кхетта, хӀара дуьне а дуй, вайх сий-ларам беш, вайца дукха чӀогӀа дуй, вай и хьалха дӀа а хӀоттийна, на передовом, хӀокху диъ бӀешар чохь вай эцу мостагӀчунна дуьхьал дуй, лардина, латтийна долу, и хӀара дуьненна и бала тӀе ца кхочуш, иза кхета а кхетта, дукха чӀогӀа вай нохчийн къомаца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин сий-ларамца дӀахӀоьттина шуна. Иза аша хьалакхуьучара, кхетам болчара, вай нохчийн пачхьалкхан истори, Ичкерин истори, вай къоман истори, вай бусалба дин Делан некъ хӀун бу хьочара дуй, язош, видеош, кхайкхам, массо а агӀор дуй, аша жимма къахьегчахьана, хӀокху дуьнен чохь дӀагайта дика масал долуш, Дала мукъ лахь вай нохчийн къам дуьне дахар мел ду, дехар ду шуна, АллахӀ Дела дуьне дехар. Цундела тахана вай тӀам чекхбевлла, къонахий массара а дуй, даггара тахана хӀара сий-ларам ларбеш латтошчарах дагахь долуш, правительство агӀор дакъалоцучаьрца дагахь долуш, парламент агӀор дакъалоцучаьрца дагахь долуш, вай массо а меттигашкахь бу шуна дуй, тахана хӀара гӀуллакх дуй, тӀетаьӀӀина дуй, айбина и байракх вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин, и маршо некъ ларбеш, массо а неӀаршкахула дуй, ООН, хӀокху дуьненан юкъера Совет парламент Европы, эцу бакъонаш юккъе дуй, и вай бакъонаш дӀа а гойтуш, и вай хӀокху дуьненан хьалха дӀа а хӀоттийна, и дуьненан бакъонаш, и дуьненан маршо, и дуьненан дуй, тӀе и бала ца кхочуш, вай лаьтташ къам хилар, тӀаккха вай тахана и вай баьхна болу и толамаш, вай и тахана истори, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, юридически агӀор дуй, чӀагӀъеш, и довза а довзуьйтуш дуй, цу тӀехь къа а хьоьгуш дуй, бу шуна. Цундела вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий, церца дагахь долуш дуй, аша дакъа лоцуш дуй, массо а агӀор дуй, шайн кхетамца, эттонца вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин сий-ларам, вай байракх сий-ларам дуй. Иза тахана къонахаш, кӀенташ дуй, шайн синош дакъалуш, хӀокху дуьне дахар мел ду дуй, бух дитина хӀума и лардан хаа деза шуна дуй, иза цу тӀехь дуй, аша кхин баш дукха хӀума доьзна а доцуш дуй, жимма къахьегчахьана, Дала мукъ лахь, вай къам маьрша делла, хӀара дуьненахь вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин къобалйина, вай ваьш посольствош йолуш хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь, вай ваьш паспорташ долуш, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, ООН юкъахь долуш дуй, муьлхачу бакъонашца дуй, ваьш гӀуллакх къасто, ваьш пачхьалкх сий-ларам, ваьш къам дуй, лардан, международный праваш агӀор агӀо йолуш, АллахӀ Дала чекхдала, АллахӀ Дала цу тӀехь дуй, чӀагӀдала а Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Цундела ас даггара тахана декъал доккху шу, хӀокху вай толамийн денца вай нохчийн къам, тӀаккха хӀара керла шо а вайна тӀедогӀуш долу, вай хӀокху дуьнен чу бусалба динца дуй, вай хьаэцаш дуй, кхин баш чӀогӀа лелош ца лаьа, амма тахана хӀокху дуьненан юкъера де ду и массо а агӀор дуй лелош. Цундела АллахӀ Дала вайна и толамийн де аьлла, хӀокху 31 декабрь баккъал совгӀат долуш, вай тӀехьалонан баккъал дуй, вай берашна дан елла подаркаш луш дуй, совгӀат вай дайшна, наношна марзо а оьцуш, эцу дийнахь дуй, АллахӀ Дала и де хьа а делла вайна, АллахӀ Дала декъал дойла вай дуй, хӀокху керла шарца АллахӀ Дала декъал дойла вай, хӀокху толамийн денца, тӀаккха и толамийн де кхечу къоманаш дуй, тахана хӀинццалц дуй, шайн хӀара праздникаш цхьацца бахьанаш латтош долу, вайна АллахӀ Дала баккъал и толамийн де а долуш праздник ду, хӀара 31 декабрь керла шарца Дала мукъ лахь чӀагӀдина история человечества мел ю, АллахӀ Дала, Дала мукъ лахь, деладелла, декъаделла, вай бераш хьалакхуьуш берш дуй, уьш царна деш совгӀат долуш, вай къам дуй, марзонца, бартанца Дала мукъ лахь, хӀокху дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дела дуьненара Дала декъал дойла. Дала мукъалахь дуй, вай вешан махка цӀа а дирзина, хӀокху цхьана шарахь юкъахь, Дала мукъалахь, я Российский империн вовшах дӀа а ер ю, и боьха, и грязь шайга вай хала хин, вай махкара дӀа а яьккхина, вай къам дуй, дукха чӀогӀа сий-ларамца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери чӀагӀйина дӀа а хӀоттийна, доккхачу АллахӀ Делан пурбанца хаза сагӀа а долуш, вай декъала хила, 400 шар чохь къахьегна волу шайх Мансур дуй, вай устаз Кумта-Хьаьжа, Дала декъала войла вай эвлаяаш дуй, тӀаккха Дудаев, Масхадов, вай декъала мел хила болу кӀентий, вай хьоьгуш долу къа вай хьалакхуьучара, Дала мукъалахь, некъан сий-ларам болуш, и доккхачу сагӀа а долуш дуй, молла зуькарца, доӀанца дуй, АллахӀ Дала кхидӀа йоккхучу заманчу хӀокху толаман денца даккхий а деш, тӀаккха чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай, Дала декъала дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика йойла. الله أكبر.